Ishirahamwe Star Times hano mu Burundi ryatanze ikiganiro ku bamenyesha makuru kuri uno wa 23 Munyonyo i Bujumbura, aho ryariko riramenyesha abanywanyi baryo utuganuke ririko riratanga tujanye no kurangiza umwaka. Niyo nkuru Edmo ajejwe akarere k'uburengero arabisigura. Star Times, nk'uko vyama igihe cose, ikiringo ca Noheli, Bonane, yama yatanze ubuganuke. Nk'ubu Star Times yateguye gutanga ubuganuke ku ma unités. Ku muntu yahora agura bouquet y'10,000, ico twise bouquet Nova, ubu aguze bouquet zibiri aca aronka bouquet supérieur yayo, bouquet nkuru yayo y'19,000. Ku bari basanzwe bagura ama unités, bafise bouquet de Aide de la Chine, bari basanzwe bagura ama unités 5500 ku kwezi, abo nabo nyene bari bafise utuganuke, bagura amezi 2, na nyene bouquet yabo yitwa Nova, aho nyene baca baronka akaganuke ka bouquet Smart y'19,000. Ku bari basanzwe bagura bouquet Smart, nabo nyene bari basanzwe bagura ama unités 19,000, nabo nyene bagura ama unités 19,000 amezi 2, baca baronka bouquet nkuru yayo, ariyo bouquet super 34,000, bakayiraba mu kiringo c'amezi 2. Ku bari basanzwe bagura bouquet super, baguze amezi 2, baca baronka mu kiringo c'amezi 2 baca bongerwa iminsi 10. Ku kijanye n'ama chaînes nayo mashasha, turafise chaîne Ganza TV. Chaîne ya Ganza TV isigura ama filime aca kuri chaîne ya Novela, ikayasigura mu Kirundi. Tukaba dufise n'indi chaîne nshasha A3, nayo nyene ni nshasha, yerekana ibintu vya sport, na SPN, nayo nyene ni chaîne nshasha, nayo nyene ikaba yerekana sport. Tukaba dufise kandi na promotion ku ma televiziyo numérique. Televiziyo numérique 32 pouces ubu ikaba igurwa amafaranga 500,000, 43 pouces nayo ikaba isanzwe igurwa amafaranga 850,000. Aranamenyesha kandi aho hose mu gihugu umunywanyi wa Star Times yosanga ibidandazwa vyabo. Ahariho hose ubonye iki pancarte ya Star Times, ikiranga Star Times, izo décodeur za Star Times ziba zihari. Kandi mumenye ko Star Times ibandanya itanga utuganuke. Promotion nayo ikaba yatanguwe ku igenekerezo rya 20 z'ukwezi kw'11 umwaka nyine 2023, ikaba izorangira ku itariki 31 z'ukwezi kw'12 umwaka nyene 2023. Aho mwomenya ko ishirahamwe Star Times risanzwe ritanga utwo tuganuke uko umwaka utashe.